Stig-Ander Bushcraft siin. Oleme lõpuks tagasi enda Viikingi majas, mida te mäletate ka mõningatest videodest, mida pikemat aega ehitasime siis euroalustest. Ja täna, nagu näha, siis metsas on veel lumi maas. Ilm on väga ilus. Ja linnas juba põhimõtteliselt on kõik ära suunud. Aga täna me teeme päris mitu erinevat sellist bushcrafti ja ellujäämis nagu tips and tricks või õpetusvideosid, kuidas mida teha ja jääge lainele. Ühesõnaga kõige parem, kuidas ära kasutada kasetohtu, on just nimelt mitte niisama põlema panna, aga kraapida, kuna kasetoht sisaldab sellist õli, mis sütib hästi kergelt, siis on see kõige parem variant. Alati sellisteks momentideks tasub nagu valmis panna siis tulepulk, sest teha erinevas suuruses oksi, ehk siis väikse näpu suurused, siis pöidla suurused, need aitavad kiiremini põleda ja paremini. Ja siis lõpuks kõik suuremad siuksed kaikad, siis kraabime natukene veel kogu seda asja siia kokku. Ehk siis nüüd on meil siuke korralik pundar. Anname siis natuke tuld. Ja nagu näha, juba põleb. Nüüd on kõige parem aeg hakata juurde lisama siis väiksemaid oksi. Siis räägiks veidi sellisest hästi heast tulehakati, sest kui te olete juba, oletame kasetohtu kogunud kokku, te olete kraapimist teinud, nagu ka enne näha oli, siis nagu näha on meie ümber sellised nagu männi, kuuse ja kõik sellised oksad, just nimelt need, mis on allpool, sest need on kuivanud tuulegas ja need on hästi palju vaiku täis. Kui sa selle ühte puntrasse paned ja pärast lisades siis lõkkesse, siis on tõsine El Fuego, kus ütleme niimoodi, et see kestab sul kaua. Ühesõnaga nüüd siis proua demonstreerib, kuidas kogu see pundar läheb põlema. Ja kui lihtsalt see kupatus nagu sütib, et miks just kasutada neid. Nagu öeldud sai, siis nad sisaldavad piisavalt palju vaiku ja nad on väga kuivad. Tuult veel.
kuidas teha tõrvikut. Ühesõnaga kõige lihtsam viis ongi võtta endale üks oks. See oks natukene siit pealt pooleks teha. Natukene, pole palju vaja. Ja nüüd lihtsalt lisades siia vahele kasetohte. Terve suur hunnik. Ja valmis tang. Kuidas teha kompassi, kui sul ei ole seda? Selleks on vaja kahte asja. Selleks on vaja magnetit, hea pisike, ja nõela. Action. Ühesõnaga selleks, et teha kompassi, tuleb siis nõel tõmmata üle magneti mitu korda, mis siis tekitab see magnet välja. Ja kui see on tehtud, siis tuleb leida endale üks puuleht ja asetada siis see nõel puulehe peale. Ja siis kuskilt üles leida. Kui vaadata siis nõela siis tagumine pool, kust läheb niit läbi, see keerab ennast põhja suunda, nagu näha ka kompassi pealt. Nagu näha, siis nõel on keeranud ennast põhja suunda, ehk siis see pool, kust läheb niit läbi, on põhja suunas ja üpris täpselt, kui kompassi vaadata. Et see aitab siis teil minna põhja suunas, kui teil endal kompassi kaasas ei ole. Asi töötab päris hästi. Järgmine asi, kuidas siis kasutada seda, mida paljud kardavad, kaasa arvatud ka mina, aga nüüd on asjad teistmoodi. Ühesõnaga, see kõige lihtsam kasutamisviis kompassi puhul on siis selline, et me teame, et me tahame minna sinnapoole. Ehk siis, kuhu praegu näitab siis põhja suund. Selleks, et sinna minna, siis me keerame, ehk siis on nagu mustaga näha, on siin nõelavärav. Me keerame selle siis siia niimoodi, ehk siis sinna, kuhu näitab ka põhja see suund. Nüüd me teame, et meil on vaja minna siis, või me lähme 260 kraadi. Nüüd me läksime sinna, näiteks me pidasime seal kas jahti või olime siin metsas, tegime muid asju ja me oleme käinud siin ja seal ning nüüd on vaja tagasi saada. Selle aja jooksul me ei muuda siin rohkem mitte midagi ja nüüd, kui meil ongi vaja tagasi saada, siis me lihtsalt avame oma kompassi. Me näeme, et me kõndisime 260 kraadi suunas ning nüüd, kui me ennast ümber keerame,
kui me ennast ümber keerame, siis me näeme, et siin all on 80. Eks meil on vaja minna tagasi 80 kraadi suunas. Nüüd me keerame jälle siis nõelavärava paika. Ja me lähme uuesti 80 kraadi suunas. See ei vii sind täpselt. See süsteem ei vii sind küll täpselt tagasi sinna, kus sa alguses olid, näiteks kus sa enda auto parkisid või mis iganes kohas sa alustasid, vaid see viib sind paralleelselt tagasi. Et põhimõtteliselt jõuad sa samma kohta üpris lähedale samale kohale, kus sa nagu olid. Et kasutage kindlasti seda kompassi, sest see päästab väga palju. Siis natukene veel navigeerimisest. Kui sa arvad, et sa võid ära eksida või sa oled juba ära eksinud, siis alati võimalus jätta endast maha sellised märgid, mis aitavad sul pärast tagasi kuhugi poole minna. Viise on väga palju. Number 1, mida ma kohe näitan, on süsi. Ehk siis sa võid alati märkida puu peale ära, siis mõlemale poole, kas siis X-iga või soovite teha mingeid muid variante, et kuhu poole tagasi minna. Aga tähtis ongi just see, et te teeksite seda mõlemale poole, sest kui te tulete ühelt poolt tagasi, te ei pruugi seda näha. Nii et kui mõlema pool on, siis te vähemalt näete seda. Kui sütt käe pärast pole, siis alati saab ka kasutada nuga. Sama asi, tõmbate natuke puukoort maha. Te olete selle maha tõmmanud, siis samuti ühele poole ja teisele poole. Kui sul on mingisugust värvilist teipi, siis võib ka toda kasutada. Vanasti ma tean, et hästi palju sidusid okste külge ajalehti ja asju, aga see ei anna sulle nagu otsest suund, et sa võib sul oksa küljes rippuda, aga kus sa nüüd oled, kuhu poole sa minema pead. Kõige lihtsam variant on siis märkida kas söega, teibiga või siis noaga seda teha. Kindlasti, kui juhuslikult olete sellises olukorras, kus te arvate, et te võite ära eksida, siis kindlasti jätke endast mingisugused märgid maha. See samuti aitab ka tegelikult teistel teid üles leida.